מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף פ"א עמוד א'. לאמיר הייבן דף פ' עמוד ב' די לעצטע צוויי שורות. אין די משנה איז געשטאנען אזוי, הסריס שחלץ ליבמתו לא פסלה. איך האב דא א פרוי וואס איר מאן איז געשטארבן, צוזאמען האבן זיי נישט געהאט קיין קינדער. דארף מען גיין מאכן מיט זיי יבום צו חליצה. למעשה דער וואס איז דא א קאנדידאט צו גיין עפעס מאכן, ער גראדע איז א סריס. לפי רבי עקיבא רעד איך דא פון א סריס חמה, לפי רבי אליעזר רעד איך דא פון א סריס אדם. אין אנדערע ווערטער, איך ווייס דו וואלסט געוואלט עפעס מאכן, אבער היות דו ביסט אזא סארט סריס וואס דו ביסט נישט קיין קאנדידאט, זאג איך קוק אהער, ווען דער סריס איז יעצט געגאנגען און ער האט מחליט געווען ווייסט וואס, איך מאך חליצה. איך וויל מאכן חליצה און איך גיי מאכן חליצה. אויף דעם זאלסטו וויסן, היות זיין חליצה איז גארנישט ווערט, ער איז דאך נישט קיין קאנדידאט צו עפעס מאכן בכלל, אויב אזוי קוק איך אן כאילו די פרוי האט גארנישט באקומען. איז ווען די פרוי וויל יעצט גיין חתונה האבן צו א כהן, קוק איך נישט אן איין מינוט, זי איז דאך א פרוי וואס האט באקומען חליצה, זי איז אסורה לכהן, ניין איך זאג דאס נישט, זי איז כשר, זי קען חתונה האבן צו א כהן. איז ער אבער געגאנגען די סריס און האט זי בועל געווען. אויף דעם זאג איך שוין איין מינוט, דא טוישט זיך שוין די הלכה. דא קוק איך נישט אן ווי איז ניס. דו דו ביסט נישט געווען קיין קאנדידאט צו גיין מאכן חליצה, אוודאי נישט קיין יבום, ביסטו געגאנגען דו האסט געמאכט יבום, זאלסטו וויסן דו ביסט אזוי ווי א פרעמדער, דו האסט פשוט גענומען דיין ברודער'ס פרוי און דו האסט זי בועל געווען, דאס איז חייבי כריתות. איז דאס כאילו די פרוי זי האט מזנה געווען? אה, איך קוק זי יעצט אן ווי א פרוי וואס האט מזנה געווען, דעמאלס אוודאי איז זי אסורה לכהונה. און אויף דעם איז די גמרא יעצט מדייק. טעמא דבעלה הוא. פון די משנה וואס די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, ווען ער מאכט חליצה איז דאס נישט קיין שום פראבלעם פארן כהן. ווען ער אבער גייט מאכן א ביאה דאס איז א פראבלעם פאר א כהן. קען איך מדייק זיין, דאס איז דווקא ווייל ער איז געווען דער סריס און ער האט געמאכט די בעילה. אויב אזוי יעצט איין מינוט, חייבי כריתות, איך קוק עס אן ווי עס איז און פאר דעם זאלסטו וויסן דו מעגסט נישט חתונה האבן צו א כהן. קען איך אבער מדייק זיין. לאמיר זאגן די פרוי איז געגאנגען, זי איז געווען א שומרת יבם, זי האט געווארט מען זאל מאכן יבום מיט זי, און זי איז געגאנגען מיט א פרעמדע מענטש האט זי געוואוינט, ס'איז טאקע עובר חייבי לאו, אבער חייבי כריתות איז נישט דא, אויב אזוי לכאו' קען איך מדייק זיין, דווקא טעמא דבעלה הוא דעמאלטס איז דאס א פראבלעם פאר כהונה, אבער הא אחר לא, אבער ווען זי זאל גיין וואוינען מיט א פרעמדע מאן, איז דאס נישט קיין שום פראבלעם, דאס מאכט זי נישט אסור לכהונה. און אויף דעם וועט די גמרא זאגן אויב אזוי okay, איך הער דעם דיוק, לימא תיהוי תיובתא דרב המנונא, לכאו' דאס קלאפט נישט מיט רב המנונא. דאמר ווייל ער האט דאך געזאגט שומרת יבם שזינתה, א יעדע שומרת יבם וואס זי זאל גיין זי געוואוינט מיט עפעס א פרעמדע מאן בשעת וואס באמת די תורה זאגט מיר זי קען נישט חתונה האבן לשוק, און זי איז אבער יא געגאנגען זי געוואוינט מיט א פרעמדע מאן, זאלסטו וויסן, פסולה ליבמה. אויף איינמאל קוק איך עס אן ווי א פרוי וואס האט מזנה געווען, מער קען מען שוין נישט מאכן קיין יבום מיט זי, און אויב קוק איך עס אן ווי א פרוי וואס האט מזנה געווען, מיינט דאס אז זי קען שוין נישט חתונה האבן צו א כהן. און אין אנדערע ווערטער, רב המנונא זאגט מיר זייער קלאר, זאלסטו וויסן, א פרוי וואס איז געגאנגען לשוק בשעת זי איז געווען א שומרת יבם, זי איז אסור לכהונה ווייל דעם טיטל זונה באקומט זי. פון דא איז משמע, דעם טיטל זונה האט זי נאר באקומען ווען די סריס, ער האט געוואוינט מיט זי. אבער סתם א פרעמדע מאן וואלט לכאו' נישט געווען דעם טיטל אויף זי, און לכאורה ווי קלאפט דאס צוזאמען? און פאר דעם וועט די גמרא זאגן לימא תיהוי תיובתא דרב המנונא. און אויף דעם זאגט די גמרא לא, ס'איז אמת, ניין, זאלסטו וויסן, ס'איז אלעס פיין און וואויל מיט רב המנונא אויכעט. פארוואס ווייל הוא הדין אפילו לאחר נמי, ווען די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, ווען מ'האט זי בועל געווען איז זי אסור לכהונה, איז דאס נישט דווקא ווען דער סריס האט דאס געמאכט. אפילו א פרעמדע מאן האט זי בועל געווען זאלסטו וויסן איז די זעלבע זאך, זי איז אויך פסולה לכהונה. ואיידי דתנא רישא בדידיה, נאר וויבאלד די רישא הייבט אן צו רעדן, זאלסטו וויסן דו סריס דו האסט געמאכט חליצה, וויל איך דיר מחדש זיין אז די חליצה איז גארנישט. איז ווייטער תנא נמי סיפא בדידיה רעדט מען ווייטער אין די מעשה, אה יעצט איז ער געגאנגען זי בועל געווען, זאלסטו וויסן יעצט ווערט עס יא א פראבלעם פאר א כהן, אבער איך מיין נישט צו זאגן דווקא ביי א סריס. דאס הייסט אז ווען איך רעד פון חליצה, מוז איך דיר רעדן פון א סריס. ווען סתם א ווילד פרעמדע מענטש קומט דיר גיין מאכן חליצה, איז האלט קיינער נישט אז דאס די חליצה איז עפעס. דו ביסט דאך נישט קיין ברודער פון געשטארבענע מאן, איז וואס בכלל די הוה אמינא אז דו זאלסט קענען עפעס אויפטון? אבער דא דארף איך האבן א סריס, וואס ער איז יא דער ברודער פון די געשטארבענע. וויל איך דיר ברענגען א חידוש זאלסטו וויסן זיין חליצה איז גארנישט, און זי הייסט נישט א פרוי וואס האט באקומען חליצה, איז זי טאקע מותרת לכהונה. און גלייך שלעפ איך ווייטער די מעשה, איז ער געגאנגען און ער האט זי בועל געווען, זאלסטו וויסן די תאוה איז אז זי ווערט אסור לכהונה. אבער איך מיין נישט דווקא צו זאגן אז נאר ווען ער וואוינט מיט זי, ביי פרעמדע איז זיין די זעלבע זאך, זאלסטו וויסן ווען בשעת זי איז א שומרת יבם און זי גייט יעצט האבן א ביאה מיט א צווייטן, האט זי דעם זעלבע הלכה אז זי ווערט אסור לכהונה. די משנה האט ממשיך געווען, די משנה איז געשטאנען וכן איילונית שחלצה לאחים, די זעלבע זאך איז געשטאנען דארטן, א פרוי וואס זי איז אן איילונית, יעצט איר מאן איז געשטארבן און פארשטייט זיך צוזאמען האבן זיי נישט געהאט קיין קינדער, אויף דעם ווייסט מען דאך דא, ס'איז בכלל נישט דא קיין דיני יבום דא, ס'נישט דא קיין דיני חליצה, וויבאלד די פרוי האט קיינמאל נישט געקענט האבן קיין קינדער, איז אויב אזוי נישט דא קיין דין יעצט אז זאל דער ברודער יעצט קומען. און פאר דעם זאגט מיר די משנה, וכן איילונית, זי האט יעצט פארלוירן איר מאן, מיינט זי okay, מען דארף גיין מאכן יבום מיט מיך, מען דארף מאכן חליצה מיט מיך. אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, ווען די ברידער זענען יעצט געקומען האט מען געמאכט מיט זי חליצה, איז די חליצה איז גארנישט ווערט, דו Mrs. איילונית, דו ביסט נישט קיין קאנדידאט פאר יבום און חליצה, מילא זאל מען דיר געבן 100 מאל חליצה, דו האסט נישט קיין דין פון א חליצה, און פאר דעם זאלסטו וויסן דו ביסט מותרת לכהונה. אבער אויב די ברודער איז געקומען, און די ברודער האט זי בועל געווען, ווייל די ברודער געמיינט אה ער גייט יעצט מקיים זיין מצות יבום, דעמאלס אוודאי האט ער דא געטון א איסור, אוודאי האט ער דאס נישט געמעגט טון, באקומט זי דעם טיטל פון א זונה, פאר דעם זאל זי וויסן זי איז אסור לכהונה. און אויף דעם די גמרא איז ווייטער מדייק, טעמא דבעלוה, דווקא וויבאלד מ'האט זי בועל געווען, וועגן דעם איז יעצט די הלכה טאקע זי איז אסור לכהונה, הא לא בעלוה לא, אבער אויב מ'האט זי קיינמאל נישט בועל געווען, דעמאלס אוודאי, די איז א כשר'ע פרוי, זי מעג יעצט גיין חתונה האבן צו א כהן. און אויף דעם וועט די גמרא פרעגן כמאן ווי וועמען גייט דאס? דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, איך האב דא א פרוי וואס זי האט יעצט פארלוירן איר מאן, און דארף, לאו דווקא זי האט פארלוירן איר מאן, די געדאנק איז נאר אז איך, דא רעדט מען פון אזא סארט מעשה, so לאמיר אויסשפילן די מעשה, זי איז גראדע אן איילונית, זאגסטו מיר אז ס'איז נישט געווען קיין ביאה מיט זי, מעג זי יעצט גיין חתונה האבן צו א כהן. נאר ווען די ברידער זענען זי בועל דעמאלס נישט, אבער חוץ דעם וואלט זי געמעגט חתונה האבן צו א כהן, ווייל א איילונית מיט א כהן דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. און אויף דעם וועט די גמרא זאגן כמאן ווי וועמען גייט דאס? לכאו' דלא כרבי יהודה, דאס גייט נישט ווי רבי יהודה. דאי רבי יהודה הא אמר איילונית זונה היא. רבי יהודה האט געהאלטן, און מ'האט שוין געלערנט דאס אין סמך א' עמוד א', סמך א' עמוד ב', האט מען שוין גערעדט פון דעם, אז רבי יהודה האט געהאלטן אז יעדע איילונית האט א דין ווי א זונה. פארוואס? ווייל ער לערנט עס אויס פון א פסוק, ווי רש"י ברענגט דעם פסוק, אז יעדע ביאה מוז קענען potentially קענען עפעס צופירן צו האבן קינדער. א ביאה וואס איך ווייס 100% ס'איז גארנישט און קען קיינמאל צו גארנישט צופירן, די פרוי קען בכלל נישט האבן קיין קינדער, האט ער געהאלטן דאס האט א דין פון א זונה. ממילא לפי רבי יהודה, א יעדע איילונית, צו מ'האט זיך יא בועל געווען די ברידערס צו נישט, איז זי אסור פאר כהונה. למעשה פון אונזער משמע ניין, זי איז נאר אסור לכהונה ווייל די ברידערס האבן זי בועל געווען, ווייל מ'האט דא געמאכט די איסור, אבער אנע דעם איסור וואלט אלעס געווען okay. ממילא זאגט די גמרא לכאורה דאס איז זייער קלאר אז ס'איז דלא כרבי יהודה, ווייל לפי אים א איילונית קיין איינמאל נישט קען זי קענען חתונה האבן צו א כהן. זאגט די הייליגע משנה, סריס חמה כהן. לאמיר יעצט גיין צו א נייע מעשה. ווען איך האב דא איינעם וואס איז א סריס חמה, גראדע ער איז א כהן אויכעט. סריס חמה מיינט מען ער געבוירן אזוי, ער איז א סריס ער קען נישט האבן קיין קינדער, אבער ממאי אמו אזוי קומט עס. און אבער זאלסטו וויסן ער איז א כהן. און די שאלה איז יעצט ווען דער כהן גייט חתונה האבן, ערשטנס מעג ער חתונה האבן? אויף דעם אוודאי דאס נישט קיין שום פראבלעם מען מעג חתונה האבן. איי מיר ווייסן דאך פצוע דכא כרשפך, ווייסט מען דאך, שוין עטליכע מאל גערעדט, אז די אלע דינים ווען די תורה זאגט מען אז לא יבא בקהל, דאס איז דווקא סריס אדם, פצוע דכא, כרשפך, דאס איז אלעס א injury וואס איז געווארן וואס איז געשען שפעטער, ער איז נישט געבוירן דערמיט. ווען די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן דו מעגסט נישט אריינקומען בקהל, רעד איך פון א מענטש וואס איז געבוירן געזונט, אלעס געווען פיין און וואויל, שפעטער איז דאס געשען, אויף דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן אזא מענטש קען נישט חתונה האבן לקהל. אבער דא רעדט מען פון א סריס חמה, ער איז געבוירן אזוי, אויב אזוי קיין איסור חתונה האבן האט ער נישט. יעצט ער איז א כהן אויכעט, אויף דעם זאגט מיר די משנה, שנשא בת ישראל, ער האט יעצט חתונה געהאט מיט א בת ישראל, און ווי מיר ווייסן א יעדע בת ישראל וואס האט חתונה צו א כהן, אויף איינמאל מעג זי אנהייבן צו עסן תרומה, אויף איינמאל מעג זי עסן קדשים. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן מאכילה בתרומה, תרומה מעג ער יעצט גיין געבן צו עסן פאר זיין פרוי. פארוואס? ווייל ער איז א כהן, ער האט אריינגענומען א פרוי וואס לכאורה אלעס געווען בהיתר אלעס געווען בשלום ובשלווה, איז אויב אזוי זאלסטו וויסן מאכילה בתרומה מעג זי גיין עסן. סריס אדם, וואלט אבער געווען א מענטש וואס איז טאקע געשען שפעטער זיין injury און פארדעם קען ער יעצט נישט האבן קיין קינדער, איז אוודאי אויף דעם נישט געזאגט געווארן די הלכה. רבי יוסי ורבי שמעון אומרים, רבי יוסי מיט רבי שמעון זאגן זאלסטו וויסן, לאמיר גיין צו נאך א מענטש וואס איז אנדרוגינוס. דער אנדרוגינוס איז איינער וואס איז געבוירן מיט צוויי סימנים, סימני זכרות, סימני נקבות, איך ווייס נישט פונקטליך וואו ער שטייט. זאלסטו וויסן אבער ער איז א כהן אויכעט. שנשא בת ישראל, און ווייטער ער האט געטון די זעלבע זאך, ער האט חתונה געהאט מיט א בת ישראל. זאלסטו וויסן מאכילה בתרומה. האט ער געהאלטן זאלסטו וויסן, איך קוק אים אן ווי א מאן, און אויב אזוי קוק איך אן ווי א מאן, איז פשט אז ער האט חתונה געהאט מיט א פרוי, אויב אזוי אוודאי מעג זי יעצט ווייטער גיין עסן תרומה. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט זאלסטו וויסן לאמיר ברענגען נאך איינעם, טומטום. טומטום מיינט ער האט נאר איין סימן, נאר איך קען עס נישט זען וואס זיין סימן איז, איז א זכר איז א נקבה עס איז צוגעדעקט, אויף דעם זאגט מיר רבי יהודה זאלסטו וויסן, טומטום שנקרע, יעצט האט זיך עס אויפגעריסן, יעצט אויף איינמאל זע איך, אה ער איז א זכר. ונמצא זכר און איך זע טאקע אה ער איז א זכר. זאלסטו וויסן לא יחלוץ, ער קען נישט זיין קיין קאנדידאט צו גיין מאכן חליצה. רש"י לייגט צו, אם יש אחר. אם יש אח אחר, אויב איז דא נאך א ברודער, דאס הייסט באמת קען ער יא, אבער אויב איז דא א צווייטן זאל דער צווייטער מאכן. און מיר זעהן אין די גמרא אביסל מער פונקטליך וואס טוט זיך דא, וואס זאגט ער דא, ווען קען ער יא און ווען קען ער נישט. אבער דא זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן די טומטום שניכר ונמצא זכר, לא יחלוץ ער זאל נישט זיין דער קאנדידאט צו גיין מאכן חליצה, מפני שהוא כסריס, ווייל איך קוק אים אן ווי א סריס. נאך א דין, אנדרוגינוס נושא, זאלסטו וויסן א מענטש וואס איז אנדרוגינוס, האט ביידע סימנים, יעצט למעשה, אונז האבן געזאגט ביז אהער אז ס'איז א ספק, נאך אלץ פסק'נט די משנה זאלסטו וויסן, ער קען חתונה האבן מיט א פרוי, ווייל איך קוק אים אן ווי א זכר, אבל לא נישא, אבער מען קען נישט חתונה האבן מיט אים, דאס הייסט א מאן וואס זאל נעמען א אנדרוגינוס, זאלסטו וויסן דאס קען ער נישט טון. רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט אונז, אנדרוגינוס, דאס הייסט א צווייטע זכר וואס קומט וואוינען מיט אנדרוגינוס, חייבין עליו סקילה, זאלסטו וויסן אזוי ווי יעדער משכב זכר, ביסטו חייב אויף אים סקילה, כזכר אזוי ווי א נארמאלע זכר. און לכאו' דארף מען פארשטיין, וואס איז דא די מחלוקת דא, וואס טוט זיך דא, אנדרוגינוס נושא אבל לא נישא, רבי אליעזר אומר, און די גמרא וועט שוין אביסל ארומרעדן, פונקטליך וואס איז דא די מחלוקת, וואס טוט זיך דא, און דאס וועלן מיר לאזן פאר די גמרא. זאגט די הייליגע גמרא, פשיטא, לאמיר צוגיין אויפן ערשטן דין פון די משנה, די משנה זאגט מיר א סריס חמה, דער כהן וואס איז א סריס חמה איז געבוירן אויף א אופן וואס ער קען נישט האבן קיין קינדער, ער האט למעשה חתונה געהאט צו א בת ישראל, איז די בת ישראל מעג יעצט אנהייבן צו עסן תרומה, און אויף דעם פרעגט די גמרא פשיטא וואס איז די גרויסע חידוש? ער מעג חתונה האבן צו זי, ער איז א כהן, איז אוודאי דעם דעם דין אז ער מעג עסן תרומה געבט ער ווייטער פאר זיין פרוי, און אויב אזוי געזונטהייט זאל זי קענען עסן תרומה, וואס איז די גרויסע חידוש פון די משנה? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, מהו דתימא איך וואלט געהאט א צד צו זאגן מוליד מאכיל, וויבאלד די תורה זאגט אונז דאך יליד ביתו הם יאכלו, און מיר ווייסן דאך הם יאכילו, זיי די קינדער געבן שפעטער נאכדעם וואס די מאן לעבט שוין נישט, געבן זיי פאר די מאמע די כח ווייטער צו עסן, איז קען איך מיינען אז דווקא מוליד מאכיל, דווקא אין אזא סארט פאל, וואס ער איז טאקע א מענטש וואס קען האבן קינדער, ער איז א געזונטער מאן, דעמאלס טאקע מאכיל קען ער געבן צו עסן פאר זיין ווייב תרומה, אבער שאינו מוליד אינו מאכיל, איך וואלט אפשר געמיינט אויב ער איז נישט בכח צו מוליד זיין קינדער, ער קען נישט האבן קינדער ווייל ער איז א סריס חמה, וואלט איך אפשר געהאט א צד צו זאגן זאלסטו וויסן, עה, ניין, ער קען נישט געבן דעם זכות פון עסן תרומה פאר זיין ווייב, קא משמע לן אויף דעם זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן, ער האט חתונה געהאט כשר'הייט, ער מעג חתונה האבן מיט זי, עס איז אלעס פיין און וואויל, ס'נישט דא אזא דין, אין הכי נמי מאכיל איז טאקע א דין ווען די קינדער לעבן און די טאטע איז געשטארבן מעג די מאמע ווייטער עסן בזכות פון די קינדער, דאס איז אבער נישט קיין condition אז ס'מוז זיין אין א אופן וואס מ'קען האבן קינדער, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, זאגט מיר די משנה, דא וויל איך דיר מחדש זיין, אז זאלסטו וויסן ס'איז נישט תולה אויף קינדער, ווי לאנג דער מאן איז א כהן, ער מעג חתונה האבן מיט דיך, זאלסטו וויסן איז אלעס פיין און וואויל און די פרוי מעגסט עסן תרומה. ווען ער איז געשטארבן און טאקע קיין קינדער האבן זיי נישט געהאט, איז אוודאי פון דעמאלטס און ווייטער וועט זי נישט קענען עסן קיין תרומה. רבי יוסי ורבי שמעון אומרים, אנדרוגינוס. לאמיר דא אביסל נעמען דעם אנדרוגינוס. זאגט מיר רבי יוסי מיט רבי שמעון זאלסטו וויסן, אז ווייטער מאכילו בתרומה. דער מאן איז טאקע אנדרוגינוס, אבער זאלסטו וויסן ער קען גיין מאכיל זיין די תרומה פאר די פרוי. אמר ריש לקיש, זאגט ריש לקיש, זאלסטו וויסן קוק אהער. לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס טוט זיך דא. דער אנדרוגינוס, ווי מען האט פריער דערמאנט, באמת האט ער צוויי סימנים. סימני זכרות, סימני נקבות, און באמת בין איך נישט אינגאנצן קלאר ווער ער איז. און ממילא זאגט מיר ריש לקיש, הגם די משנה האט מיר טאקע געזאגט זאלסטו וויסן, אה, די אנדרוגינוס האט גענומען א בת ישראל קען זי יעצט עסן תרומה, זאגט אבער ריש לקיש, מאכילה בתרומה, דווקא תרומה קען ער זי געבן צו עסן, ואין מאכילה בחזה ושוק. קדשים קלים, חזה ושוק, זאלסטו וויסן ניין ניין ניין, דאס קען ער זי נישט געבן צו עסן. און לכאורה דארף מען אביסל בעסער פארשטיין וואס איז דא די חילוק, לכאורה תרומה איז דאורייתא, חזה ושוק איז א דין דאורייתא, און דו קומסט מיר מחלק זיין, די אנדרוגינוס וואס כ'האב א שטיקל ספק ווער ער איז, זאלסטו וויסן תרומה יא, אבער קדשים נישט. אבער רבי יוחנן אמר רבי יוחנן זאגט זאלסטו וויסן ניין, אף מאכיל אף מאכילה בחזה ושוק. זאלסטו וויסן ס'נישט קיין שום פראבלעם, חזה ושוק קען אויכעט, ער איז א כהן, ער מעג חתונה האבן מיט זי, איך קוק אים אן ווי א זכר, פאר דעם זאלסטו וויסן, אלעס קען ער עסן, תרומה קען ער עסן, קען ער זי געבן צו עסן, חזה ושוק קען ער זי אויך געבן צו עסן. יעצט כדי אביסל בעסער צו פארשטיין וואס איז באמת דא די מחלוקת צווישן ריש לקיש מיט רבי יוחנן, איז לאמיר אביסל ווייטער גיין און שפעטער וועט מען קלאר זען ווי די גמרא ברענגט עס ארויס. און די גמרא זאגט אזוי, לריש לקיש, פאר איך וועל אריינקריכן דעם דין וואס איז די סברה פון ריש לקיש, וויל איך דא א מינוט פרעגן, מאי שנא חזה ושוק דאורייתא, תרומה נמי דאורייתא? לכאו' איך וויל דא פארשטיין לכאורה, עפעס קלאפט מיר דא נישט ריש לקיש. ריש לקיש דו ביסט מחלק צווישן תרומה מיט חזה ושוק. תרומה, יא די ווייב פון די פרוי פון אנדרוגינוס מעג עס עסן. חזה ושוק ניין דו מעגסט עס נישט עסן. לכאורה תרומה איז דאורייתא, חזה ושוק איז דאורייתא, אויב אזוי וואס איז די חילוק דא צווישן די צוויי זאכן? און אויף דעם ענטפערט די גמרא הכא במאי עסקינן בתרומה בזמן הזה דרבנן. ביסט גערעכט טאקע. א יעדע דאורייתא קען ער נישט מאכיל זיין פאר זיין פרוי. ריש לקיש האט געהאלטן זאלסטו וויסן א יעדע איינער ווען דו ביסט א אנדרוגינוס ביסטו באמת א ספק צו א זכר צו א נקבה. יעצט, די מינוט וואס איך האב א ספק מיט דיך, דיך גיין מאכיל זיין אז א דין דאורייתא, ווי למשל תרומה דאורייתא, אדער קדשים דאורייתא, זאגט ריש לקיש דאס קען ער נישט טון. וואס ער קען אבער יא טון איז, היות ער איז דאך א ספק זכר, קען ער זי געבן די ספק, קען ער זי געבן די דרבנן'דיגע זאך. וואס איז די דרבנן'דיגע זאך? תרומה. תרומה בזמן הזה וואס איז נאר מדרבנן, וויבאלד ס'איז נאר דרבנן, איז ספיקא דרבנן גיי איך לקולא, איז למעשה איך האב דא א ספק איז ער א זכר צו איז ער א נקבה, קען איך גיין לקולא און זאגן okay, וויבאלד ס'איז נאר דרבנן, ספק דרבנן לקולא, און פון דעם זאלסטו וויסן, תרומה דרבנן קען איך דיר געבן, אבער תרומה דאורייתא קען איך דיר נישט געבן, חזה ושוק דאורייתא קען איך דיר נישט געבן. און אויף דעם פרעגט די גמרא okay, און דאס דא וועסטו מיר מאכן די חילוק, דו זאגסט מיר תרומה, זאגסט מיר א תרומה דרבנן עס איז מותר, חזה ושוק די דאורייתא מעג איך נישט, פרעג איך דיר איין מינוט, לאמיר א מינוט בעסער פארשטיין, ווייל דו זאגסט מיר הכא במאי עסקינן בתרומה בזמן הזה דרבנן, אבל בזמן שבית המקדש קיים, ווען איך זאל דיר פרעגן, מעג איך עסן תרומה בזמן שבית המקדש קיים, מאי וואס איז דעמאלטס די הלכה, וועט אוודאי ריש לקיש זאגן לא דאס מעג ער נישט. נאר וויאזוי פרעג איך דיר איין מינוט, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין, אין תרומה אליינס ביסטו דאך אויכעט מחלק, דו זאגסט מיר בזמן שבית המקדש קיים, תרומה דאורייתא? ניין. בזמן הזה, תרומה דרבנן יא. נאר וויאזוי פרעג איך דיר אדתני אין מאכילין בחזה ושוק, ליפלוג וניתני בדידה, פארוואס קומסטו מיר זאגן דאורייתא כאפסט מיר אן עפעס א נייע מאכל חזה ושוק, אה דאס מעגסטו נישט געבן צו עסן פאר דיין ווייב, און איך מיין אויך תרומה צו זאגן, תרומה דאורייתא מעגסטו נישט געבן צו עסן צו די ווייב, בזמן הזה תרומה דרבנן מעג איך יא. לכאורה ליפלוג וליתני בדידה, קען איך דאך מאכן א חילוק אין די תרומה אליינס און זאגן אזוי. ווען ריש לקיש וויל ארויסברענגען זיין שיטה וואלט ער געדארפט זאגן אזוי, במה דברים אמורים בתרומה דרבנן, דו ווייסט וואס דער מאן, דער אנדרוגינוס, מעג געבן פאר זיין ווייב צו עסן, דאס איז נאר תרומה בזמן הזה דרבנן, דאס מעג ער, היות ער איז דאך א זכר, א ספק זכר בעסער געזאגט, דער ספק מיינט דאורייתא זאכן קען ער נישט געבן פאר זיין ווייב, ווייל potentially האבן זיי נישט געקענט חתונה האבן צו זיי, potentially איז דאס נישט קיין מאן וואס איז א כהן קען עס איבערגעבן דעם זכות פאר זיין ווייב. נאר וואס, כ'האב דרבנן, ס'איז א ספק, נו איז ביי דרבנן קען איך עס מחלק זיין, און זאגן יא, ספק דרבנן איז להקל, און פאר דעם קען איך דיר זאגן, במה דברים אמורים בתרומה דרבנן, דעמאלס זאלסטו וויסן די אנדרוגינוס, מעגסט עס געבן פאר דיין ווייב צו עסן, ווייל ספק דרבנן להקל, אבל בתרומה דאורייתא לא, אבער ביי תרומה דאורייתא נישט. און פאר דעם ריש לקיש ווען איך כאפ מיר אן וואס איך מעג יא און וואס איך מעג נישט, פארוואס דארפסטו מיר זאגן תרומה מעג איך יא און דו מיינסט זאגן תרומה דרבנן? און ווען דו זאגסט מיר וואס איך מעג נישט רעדסטו מיר פון חזה ושוק וואס דו מיינסט דאורייתא, זיי מחלק אין תרומה אליינס, תרומה דאורייתא מעג איך נישט, תרומה דרבנן מעג איך יא, און די שפראך וואס דו האסט רעדן איז אסאך א געשמאקע און א קלארערע שפראך. און אויף דעם ענטפערט די גמרא הכי נמי קאמר, זאלסטו וויסן באמת וואס האט ער טאקע געמיינט צו זאגן. און ער זאגט אזוי, לאמיר נאכאמאל איבערטייטשן די ווערטער פון ריש לקיש. כשהיא מאכילה, זאלסטו וויסן, ריש לקיש זאגט, דער אנדרוגינוס האט חתונה געהאט צו א פרוי. זאגט ריש לקיש, היות איך קוק אן דעם מאן דער אנדרוגינוס ווי א ספק זכר ספק נקבה, צד ספק זכר, אוודאי קען ער געבן פאר זיין ווייב צו עסן תרומה, קען ער אלעס געבן פאר זיין ווייב, אבער איז דאך דא א צד וואס ער איז א נקבה, אבער זי קען ער גארנישט געבן פאר זי. און פאר דעם זאגט ער, כשהיא מאכילה, מאכילה בתרומה בזמן הזה דרבנן, וואס זי קען זי געבן איז טאקע תרומה, וועלכע סארט תרומה? נאר תרומה בזמן הזה, ווייל דאס איז דרבנן. אבער ואין מאכילה בזמן חזה ושוק, איך האב נישט גערעדט פון חזה ושוק קען עס דיר נישט געבן צו עסן, דאס איז אויכעט אמת, איך רעד אין א צייט וואס איז דא חזה ושוק, בזמן שבית המקדש קיים וואס דעמאלטס איז דא די הלכות פון חזה ושוק, דעמאלטס איז דא קדשים קלים, פון דעם רעד איך אין יענע צייט זאלסטו וויסן קענסטו נישט געבן צו עסן פאר דיין ווייב וואס? תרומה! ווייל דעמאלטס איז די תרומה דאורייתא. און איך וויל דיר צולייגן א חידוש זאגט ריש לקיש יעצט, ואפילו בתרומה דרבנן, און אפילו מיר ווייסן אז בזמן שבית המקדש קיים איז אויך געווען אזא מושג פון תרומה דרבנן, ווי למשל ביי תרומות פון פירות, און אויב אזוי וואלסטו געקלערט איין מינוט איך קען מאכן א חילוק און זאגן, יא, בזמן שבית המקדש קיים, תרומה דאורייתא מעג איך נישט געבן פאר זי צו עסן, אבער תרומה דרבנן בזמן שבית המקדש קיים מעג איך יא געבן, אויף דעם זאג איך דיר ניין ואפילו בתרומה דרבנן, זאלסטו וויסן, אין א צייט וואס איז דא חזה ושוק, דאס הייסט בזמן שבית המקדש קיים, קענסטו גארנישט געבן פאר דיין ווייב, נישט קיין דאורייתא'ס נישט קיין דרבנן'ס, פארוואס? ווייל דלמא אתי לאוכלה בתרומה דאורייתא, ווייל ס'קען זיין דו וועסט צוקומען און זאגן אה, כ'מעג עס געבן תרומה דרבנן, אה, כ'קען אויך געבן תרומה דאורייתא, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, געב זי גארנישט צו עסן. און פאר דעם לאמיר יעצט זייער קלאר פארשטיין וואס ריש לקיש זאגט. זאגט ריש לקיש אז יעדע אנדרוגינוס קוקט ער אן ווי א ספק. ביי דרבנן'ס קוק איך דיך אן ווי א היתר, יא, ספק דרבנן להקל. און מילא בזמן שבית המקדש קיים קען איך דיר גארנישט געבן, בזמן שאין בית המקדש קיים קען איך דיר אלעס געבן ווייל דעמאלס איז נאר אלעס דרבנן. וואס איז די אלעס? תרומה, ווייל דאס איז אלעס וואס איז דא דעמאלס. זאלסטו וויסן יא מעגסט עס עסן. בזמן שבית המקדש קיים. וואס הייסט? ווי האב איך זיך אויסגעדרוקט מיט די ווערטער בזמן שבית המקדש קיים? בזמן חזה ושוק. פשוט צו זאגן אה, ס'איז דא א בית המקדש, ס'איז דא אזא מושג ווי חזה ושוק. דעמאלס זאלסטו וויסן קענסטו גארנישט עסן, אפילו תרומה קען איך דיר אויך נישט געבן. וועלכע סארט תרומה? אפילו נאר תרומה דרבנן קען איך דיר נישט געבן. פארוואס זאל איך מורא איך וועל דיך מאכיל זיין תרומה דרבנן, וואס אפשר וואלט געווען א היתר פאר זיך אליינס, אבער איך האב מורא מ'וועט צוקומען צו איר געבן עסן תרומה דאורייתא אויך, און פאר דעם זאגט ריש לקיש זאלסטו וויסן, בזמן שבית המקדש קיים געסטו זי גארנישט צו עסן, נישט קיין דאורייתא נישט קיין דרבנן'ס. בזמן שאין בית המקדש קיים, דעמאלטס געזונטהייט, תרומה דרבנן, דאס מעגסטו זי געבן ווייל ספק דרבנן איז להקל. רבי יוחנן אמר רבי יוחנן זאגט אונז, אף מאכילה בחזה ושוק. רבי יוחנן זאגט ניין, איך בין זיך חולק מיט דיר ריש לקיש. איך קוק נישט אן אנדרוגינוס ווי א ספק, איך קוק אים אן ווי א וודאי זכר. אויב איז א וודאי זכר, געזונטהייט זאל זי עסן. וואס זאל זי עסן? אלעס קען זי עסן. תרומה דאורייתא קען זי עסן, חזה ושוק דאורייתא קען זי עסן, בזמן שבית המקדש קיים, בזמן שאין בית המקדש קיים, אלעס קען זי עסן. פארוואס? ווייל איך קוק אים אן ווי א וודאי זכר. א וודאי זכר וועט זיין ווייב קענען געבן צו עסן. און ממילא האבן דא א קלארע מחלוקת צווישן ריש לקיש מיט רבי יוחנן, קוק איך אן די אנדרוגינוס ווי א ספק, מילא היתר איז נאר שאין בזמן בזמן שאין בית המקדש קיים דרבנן'ס, מה שאין כן רבי יוחנן קוקט עס אן ווי א וודאי, איז נישט קיין חילוק וועלכע צייט ס'איז, זאלסטו וויסן, דו קענסט עסן, דאורייתא'ס דרבנן'ס, אלעס קענסטו עסן.